ocuparé de esos capitanes. Puto bicho. Tened cuidado. Tenemos que estar aquí, tío. Esto podría derrumbarse en un segundo. Al menos no estamos en esa isla de los dinosaurios. Tomaría algo fresquito. Esta isla está bien. No lo sé, porque he estado en sitios muy jodidos. ¡Ja! Al menos hace sol. ¿Cómo va la cosa? Nada. Una buena alta. ¿Pero por qué tengo que dormir en un cuchitrín? Tengo que mandar dinero a casa con la próxima paga. ¿Cómo va la cosa? ¡Hay que joderse! No hay nada. Espero que el último tenga algo útil. Al menos no estamos en esta isla de los dinosaurios. La lista no está, pero esto es una nota.
Sam, he visitado el templo. Maté a los 3. Nada. La hoja es esquiva. Esto me entristece. Ah, Sí, pero he encontrado una nota. Van a reunirse dentro de un par de días y parece que es importante. la hoja de conspiradores estará allí. Estoy feliz otra vez. Mientras, debo arreglar algo para Hoyt. ¿Quieres echarme una mano? Claro. ¡Wunderbar! Reúnete conmigo en los campos. Tengo que resolver un problema. Los piratas atacan los campos de cultivo de Hoyt. Han plantado bombas y debemos desactivarlas. Vale. ¿Listo? ¡Blitzkrieg! ¿En serio? Ha habido una pelea. Ya. Hoyt enviará a sus perros para limpiar esto. Bien. ¡Desactivaré la bomba! ¡Cúbreme! Ya casi está. Esto se está caldeando. ¡Ya está! ¡Una menos! ¡Adelante! El tiempo no nos favorece. ¡Aquí hay otra! ¡Cúbreme la espalda! Que no desactiven la bomba de la zona de... Sube al tejado por la escalera.
No hay tiempo. Debemos movernos. Kaiser, no tenemos tiempo. Siguiente, la última bomba está aquí. Protégeme. Si controlas esa torreta de ahí, creo que dormiré más tranquilo. Ya. ¡Se acabó! ¡Gané! ¡El helicóptero! ¡Derríbalo! Wunderbar. Le diré a Hoyt que trabajas conmigo. Así te ganarás su confianza, ¿ya? Aún así, necesito la lista. Ya, es verdad. Creo que sé dónde podría estar. Cerca de una colonia minera abandonada en el valle. Vale, echaré un vistazo. No olvides sacarle una foto a los culpables. Este es el sitio. Debo conseguir fotos de los cabecillas.
Da igual cuántos blancos veas. No se abre el fuego si no lo digo yo. Estoy aquí para matar. Eso. ¿No lo Maldito pillas? psicópata. Me pagan para matar, simplemente. Eso no es una terapia para cobardes. Lo que tú digas. Allí. Me lo pido, tío. Es mío, solo mío. Vale, colega, adelante. Puedes quedártelo. Todo. Sí, me he decidido. Dios bendito. Insectos. Manos fuera. Es mío. Oh, sí, es todo tuyo. ¿Cómo va la cosa? Oh, me tomaría algo fresquito. Desde aquí lo veré todo bien. Al menos hace sol. Es la lista de conspiradores. Tengo que hacerme con ella. ¿Pero qué estás haciendo? Debo hallar algo para volar esa camioneta y que no escape. Oh, ¡Joder, que se van! ¡Tengo que detenerlos! Voy directo a por ti. Es la lista de conspiradores. Tengo que hacerme con ella. Debo hallar algo para volar esa camioneta y que no escape. ¡Hay que moverse! ¡Joder, que se van! ¡Tengo que detenerlos! ¡Corre hacia su posición! traidor! ¡Deja de lanzar balas y aciértame!
Esto no tiene buena pinta. Tengo que salir de aquí. A salvo. Sam, lo he conseguido. Tengo la lista. Good. Avisaré a Hoyt. Habrá una reunión. Métete en el personaje y preséntate en la entrada de su complejo.